Zimba, zimba. Ya, ya, yo, yo. Yanji, yani waka na mwina njani. Iwe, zimba, iwe, zimba. Vichi pera yo, zimba. Iwe uli munyane Zimba, tena izimba. So munyane uwu wapangapo munyane uwu. Zimba ine ndikuwenga kuti panji ine ndimwe mukapa. Fusa, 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 come on, come on. Nachireka. Chikuchimbira chimunthu chira. Chachimbira? Ah, chachimbira. Yayi, kwenene Zimba kasi mwaona kuti mutemani. Ah, nyina kuti 100%. Ine mutemani. 100%. Olo na ng'ombe 4 nampereka kuŵapasa. Ati? Nampereka, serious. Ningapanga pakuti panji mweni muyende njomba yayi. Ona nthenda yake chikuyowoya kuti nja ine. Ehe. Nthenda ya iye, kuti nja ine. Ah, ya. So, ndikugomezga ndokoyoyo. Ya, ine nigomezge ndi nikumzomera. Iwe nkhumanya kuti iwe ine olo takhala myezi ilinga. Vyaka. Vyaka vilinga. Mbwe mwa ukunena kuninyutuke. Ya, iwe wana msinjiro waka ndi namzomera ineha. Ish, mtima uŵaŵa nyini. So imwe apa nde, kasi imwe musongenge na